Da kami dito yung tanudan. Kasi tibok mi di manon di ba mono. Di ba pinarikirik na nga gar arabis gayo. Ayan, first time ko kakabsat nga nagurat ti maimbitaan iti nada nga pusipos. Sangpo mi palaeng kakabsat ita tanudan apo impasangod nga sigida iti merienda. Ayan, kape kada dikdikit. Kinandela kada dagita ni suman nga nabalot. Isa nga kaugalian iti tribo iti lubo nga dagiti agasawa nga bumaket ken lumakayen ket pusipusan da. Maamuan to damdama kakabsat no anya kayat nasawen iti pusipos. Mulong kami garo din ken ni Mayora Polenda nga agiwaras iti merienda tanagado ti agsangpet nga bisbisitas dati agduduma nga barangay. Kitaan nyo kakabsat kada dati sumangpet nga bisbisitas da kanya-kanya nga awit da nga agduduma nga makmakan. Nagmayat iti panagkakadwada ket agtitinulong da. Kada sumangpet nga bisbisitas da ayan pasungad da nga sigida iti merienda. Upay iti agduduma nga tradisyon iti agduduma nga tribo iti taga Kalinga. Ken syempre adu iti napipintas nga pagpasyaran atati maysa nga kapintasan ditoy Kalinga. Kalpasan kami nga timulong nga nagpamerienda. Nyawatan da kami manen iti pulutan. Hindi pa garon narnak na iti kakadwak ket napanday di uneng. Manganda manen iti kinandela nga diket insangpet dagiti bisitas dati agduduma nga barangay. Kanan tayo tayo basit. Basit ni, kamanan tayo dito original nga harap. Harap iti taga set sudan. Yan naman na. Iba sumakit. Samit, ada di dati nga naraman ang kuwahan nga na samit ngay. Pumait kas jay. At ito nagsamit. Please like and subscribe. Dagiti malutluto nga ipakanda dagiti tattao kakabsat. Ayan, madina nagpaudi na panakon nagkiinis tibis ijay likod. Pan ko sinirip no anya dagiti lutwen daket dagita iti nadanunak. Duwa nga nuang iti pinartida nga pagpakanta iti tattao. Ayan, naluto garodon kakabsat dagiti masida ket madamada nga i-prepare. Ayan, madama ti paasok na pailaeng ni kaad-adaw ko naman ay bulalo ken papaitan. One more sentence, Dagituin kakabsat dagiti agasawa nga pinusipusan da. Nagmayat iti panagsala da kitaan nyo ni apo adapay sabong da. Ayan, agitod ti mayat. Kasla kumamot agkasar. Nakayayat nga buyaan nagragsak da. Kasla ngay nagsubli iti kinaubing da kitaan nyo mo na kakabsat. Apo kasla dala agin inarem. Kasta ti kunada nga pusipos. O diba nagsweet da ni lolo ken ni lola. Kalpasan da ka nagsala kakabsat. Ayan, inasigak ni lola ket niyawat kumet. Basit nga tulong ko kanya na. Ajay lang kakabsat hang kami agkinawatan tapuro nga Kalinga iti sauna ket haan ko maawatan. Agtangtang-ed naklatan A few moments later. Kakabsat nga naggurat. Adati interview tayo nga tagatanodan tayo i-explain na no. Anya kaya nasawan iti pusipos. Yan, ni Lola. Lola, ako mag-Ilocano? Ay, muna ka nag-Ilocano. Lola, kapalina, laman no, anya kaya nasawan iti pusipos iti Kalinga. Gusto ka rin nga. Ay, sakit. Yang may. Pati Thanksgiving da. Kasi hindi mas nakaugalian nyo, Lola. Yun. Sunga. Hindi di sunga nga. Di sunga ka no, di kaya nasawa na niya pinarchanda. Yan, isa aja, duwa nga, luwak di pinartida ka di duwa nga kasawa. Kasi gayam ti kaya nangasawa, nuwas nga da nagsakit iti bakit kan lakay ka no dito. Yan, parchanda ka no, tano, kasla may kalagit ti saksakit yung da pumegsada. Yan, matidog ti biyagda. Yun, kaya nangasawa, iti sipos.
tuyan garudan kakabsat nga nagurat. Ayan, agrugidan nga agpakan ket madamadan nga agi-prepare. Aan nyo na napunpunno te panagkabil da iti isa nga pinggan. Aan nga kaya nga ibusan iti ubing daytan ka aduna. Isagana garudan kakabsat dagiti kanan iti tattao ket kitaan nyo na apo nagado. Madamada garudan agiwaras iti makan. Ti panagiwaras da kakabsat ke na isina iti kalduna. Kasla kumatay bulalo ken papaitan. Ayan, maysa-maysa kinargaan da dagiti pinggan tapos in baso-baso da iti digo. Ayan, kita nyo na nagmayat. O, dagita ni dagitay kaldo. Rinugyan garud muten kabsat iti nangan ay naapo talaga na isabat iti bisin ko ta hanak nga namigat. Han ko ekspektaran nga maibus ko tay kaaduna tay labay ko. Kalpasan tayo garud nga nangan kakabsat nga nagorat. Daytan tay makunada nga mahiwagang sili. Napanakon dimawatan ti karne mismo paggaw-gaw anda. Dinawat ko kakabsat ket tay beef steak. Ayan, diretso kay Mayor Apolenda. Ayan o, anda kanya na ti supot tayo. Ayan lang. Dapat may sadyan eh. Bago kami agawid kakabsat ketne kitaan nyo ni abirat ko. Apo, kinalatingan na kami pa iti karne nga ampay naluto. O kitaan nyo ni apo, nagdakkel tay karne tinwang. Ayan, nakalaslasag tay integ na. Di ka mo naman nga kilo dayta. Basta gayam iti dumayo kakabsat dito'y upper. Ayan o, agawid ka, dapat kalating mo. Pinaspasan mi metenan ang insuputan. Iragsak dagiti kakadwak ni Mayor Apolendang kani kumpare. Nagawid kami garudan kakabsat ket agyaman kami kada kayo amin nga taga tanudan. Ayan sa uulitin.